Уӕ изӕр хорз, нарт телевизормӕ кӕсджытӕ! Абон та ӕз фӕуазӕг дӕн Хуссар Ирыстонӕн фыццаг Къосики каратейӕ дунейы первенствойы уӕлахиздзауты чи бацӕттӕ кодта, уыцы адӕймагмӕ. Йӕ куысты ӕмӕ йӕ архайды уымӕн ӕххуыс кӕны йӕ бинойнаг дӕр. Хуыздӕр уӕ мӕнӕн бӕстондӕр сӕхӕдӕг куы радзуриккой сӕ куыст ӕмӕ сӕ царды тыххӕй. Цомут ӕмӕ сӕм иумӕ фӕуазӕг уӕм. Балонтӕ хорз, салама. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, абон ӕз фӕуазӕг дӕн Косики каратейы тренер Габатты Аланмӕ ӕмӕ йӕ бинойнаг Цыхуырбаты Аленамӕ. Уӕ изӕр хорз! Изӕртӕ хорз. Тынг ӕхсызгон мын у, Алена, уӕхимӕ мӕ кӕй ӕрбахуыдтат. Рагӕй мӕ фӕндыд уемӕ ӕввахсдӕр базонгӕ кӕнын ӕмӕ аныхас кӕнын. Уый тыххӕй уын стыр бузныг. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ нын мӕнӕ уе ввахс адӕймагы дӕр базонгӕ кӕнут нӕ телекӕсджытӕн дӕр. Ӕнивахс ӕмбӕлуй Мӕскумӕ лӕстам Акупов Коля. Здравствуйте. Дӕ бонтӕ хорз. Мӕ мад ма йӕ мад сты однокурсницатӕ. И я дӕримӕ дружим. Вот мамын тынг ӕввахс адӕймаг у. Кӕсы мӕ с рождения вот куыд райгуырдыстӕм, афтӕ ерынийонг дружим. Ерынийонг. Алан, ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ ды ӕвзонгӕй фӕстӕмӕ дӕхи фӕлвӕрдтай ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр спорты хуызты. Куыстӕй уый фӕстӕ куыд ӕрцыдтӕ каратемӕ? Спорттӕ, бирӕ спорттӕ, бадонмӕ дӕр сыдтӕн, боксмӕ дӕр. Стӕй 88 годы, 89 годы бакодтой, уыди нӕм ахӕм тренертӕ Котеты Сослан мӕ Ефимкин Лева. Адон бакодтой школу карате, школа дӕр нӕ уыди, группа уыди. Мӕ цӕмӕрдӕм башыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕ хӕрдгӕй. Алроцыдтӕ. Дарддӕр уже мӕнӕ абоны онг ӕмӕ заниматься кӕнын. Уӕды рӕстӕджы фылдӕр фӕсивӕд цы спортмӕ цыдысты? Бабамӕ цыдысты бирӕ боксмӕ, штангамӕ. Тынг хорз скъола боксонӕн уыди. Мӕнӕ стыр парк кӕм уыди, школа бокса. Все, алкӕцы спортмӕ цыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ мӕсти мӕнӕ в конце 80-х афтӕ ӕвсы каратэ фӕзынди мӕ бирӕтӕ Посадысты мӕ фемӕ популярный уӕды рӕстӕджы. Дӕр махӕн ӕмӕ зулхыда спортивный уыди. О, уый раст зӕгъыс. Афтӕ куы ахъуыды кӕнын байдайын, ӕз уӕд стайӕм, ӕвдайӕм азты фӕсивӕд Хуссар Ирыстоны цӕвиттон иуылдӕр мӕнӕ ӕвзаргӕ сӕра кодтой, ӕвзӕрст. Цы зондахастӕй, цы бакастӕй, цы сӕ ӕгъдауӕй, уыдон уыдысты, мӕнӕ цыма сӕ иугай ӕвзаргӕ ракодтой, ахӕм сӕрбӕрзонд цӕдӕн. Уӕды фӕсивӕд ер дӕр хорз сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хеуӕды фӕсивӕд ӕндӕрхуызон уыдысты, мӕнӕ сымах поколение бынтон ӕндӕрхуызон уыдысты. Иуылдӕр цардыл уыдысты фтыд. Цыдӕр сӕ фӕндыд хорз аразын, ахуырмӕ дӕр тынг ифтонг уыдысты, спортмӕ дӕр. Йӕ идеология уыди. Ерын мох школайы рӕстӕджы второй школа фӕдӕн. Кӕцы школа фӕдӕн? Второй школа. Ӕмӕ алчидӕр нӕ спортмӕ ссыди, музыкамӕ дӕр ссыдысты, конечно. Вот, фӕлӕ Дом пионеров. Мах кӕрӕдзи зыдтам Дом пионеровӕй дӕр. Уырдӕм дӕр хорз школатӕй ссыдысты. Стӕй спортшколамӕ ссыдыстӕм, дзӕбӕхтӕг волейболмӕ ссыдтӕн. Уыди танцтӕ больнитӕ, мӕнӕ йӕ голазоны больни танцтӕм дӕр Дом пионеров уыдысты. Фӕндырмӕ дӕр ссыдтӕн. То есть нӕ нӕхъӕн бон уыди занятый, ивӕт. Стӕй ӕддейӕ хъомыл кодтам, тынг сыхы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Ӕмӕ йӕ Хуыцауӕн бузныг, телефонтӕ нӕ уыди, сотовыйтӕ. И вот ма нӕ рӕстӕг ӕрвыстам ӕддейӕ. Общинчы тынг бирӕ уыди, тынг. И ай тыххӕй дӕр здоровы дӕр уыдыстӕм. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, школаты йӕ уыди ахӕм программӕ День здоровья. Мӕ дубовый росьомостыстӕм, чи санкатӕ хаста, чи лыжатӕ. Мӕ иу хӕйппӕт сывӕллӕттӕ иу хӕм дӕр стымбыл стӕм. Знаете, холжеростыстӕм. Зато было очень весело, шаг, шаг. Ма в общем хаудун косисо июлимӕ. Уӕд Чъребо алчидӕр кӕрӕдзи зыдта. Мӕ уыди здоровый образ жизни. Резинкӕтӕй хъоздыстӕм гом къӕхтӕй. Ой, и были здоровые дети. Мӕ я практически проблема нӕ уыди со здоровьем. Мӕ все дружили, ерын дӕр мӕнӕ текрошеша нӕ сывӕллӕттимӕ, нӕ сывӕллӕттӕ фӕрсынч. Омох шос кӕйдӕрты дӕр домзоныс. Итхӕмӕ еуӕд офтӕ уыди. Стӕй пионертӕ уыдыстӕм, комсомолтӕ уыдыстӕм. Мероприятитӕ нын тынг бирӕ уыди. Между школами уыди это эстафетӕтӕ, мӕ спортсментӕ чи уыдысты, уыдон-иу принимали участие там мӕ афтӕ кӕрӕдзи зыдтам, мӕ иумӕ хъомыл кодтам на год, на два старше или наоборот кӕстӕр дӕр. Мӕ тынг чӕвӕхсӕрдынди тынг. Ой, разы дӕн. Уыцы рӕстӕджы ды активонӕй архайдтай волейболӕй афтӕ нӕ уӕлоны? Ой, четвертый класс мӕнӕн тынг джахтрен уыди Владимир Юрьевич Схаурибов. Рустӕг гыццыл уыди, мӕм афтӕ кӕсы, профессиональный тренер уыди, куыд тренировтӕ. Мӕ четвертый классы скъолаты йӕ розил-базил кодта, мӕ агуырдта высоких детей, бӕрзонд, уый. Мӕ спредлагать кодта, может, дӕн уырдӕм. Ну, иу аз афтӕ куы танцтӕм, куы сыссыдтӕн, куы фӕндырмӕ. Фӕлӕ стӕй уже, конечно, равзӕрстон волейбол. Вот мӕнӕн уыди спортшкола, мах схъомыл стӕм бетонный залы. И вот, и групповой спорттӕ уыдысты новый дӕр. Баскетбол, ручной мяч, волейбол, ну, тынг рӕсугъд видысты, тынг. Мӕ уырдыгӕй райдыдта уже тренировкӕтӕ райдыдтой. Вот, стӕй уже хуыздӕрӕй-хуыздӕр куы кодтам, уӕд уже Гуырдзыстонмӕ дӕр растыстӕм. Уым дӕр хъаздыстӕм. Ну, мӕнӕ мӕлӕг дӕр зоны, что такое вообще победа. Уый тыххӕй мӕ тынг изнуряющий тренировкӕтӕ уыдысты. Вот. Оцъӕли кодтон къухтӕ дӕр, и пальцы, бурти сымбӕлдис ӕскомыл дӕр, фӕсур дӕр иустӕм, олшы дӕр уыди. Зато соревнованиятӕм куы ссыдыстӕм, конечно, это ни с чем не сравнимо. Чувство от победы уый у диссаг. Тсӕгдӕр. Стӕй, конечно, 89 год олстӕр фӕивта тынг, фӕлӕ это мӕм афтӕ кӕсы, сыгъзӕрин азтӕсты эвӕд, 80-й годты. Хуыздӕр ма сӕ гыццыл хъуыды кӕнын уыцы азты мӕ цасдӕр арӕх фӕхъуыды кӕнын байдайын. Ӕз уыцы период чысыл уыдтӕн, фӕлӕ дзы уӕддӕр цыдӕр та баззадис мӕ хъуыдыйы, мӕ иуылдӕр сты тынг адджын, мӕ хъарм иуылдӕр. Гьер ды дӕр спорты архайдтай ӕвзонгӕй, Алан дӕр мӕ хевӕд базонгӕ стут, спортмӕ баиу Нӕ, 94 нӕ, четвертый годы ӕз ам нӕ уыдтӕн, ӕссыдтӕн мӕ мӕ зонгӕ ӕмбалыл фембӕлдтӕн. Спортивныйты мидӕг уыди. Вот, мӕ бафарстон, кӕдӕм ссӕуыс? Мы встретились мӕнӕ недалеко. Мӕ дам тренировкӕмӕ. Кстати, нӕ дам дӕ фӕнды. Ага. Уый кӕд уый цавӕр цавӕр тренировкӕмӕ дӕ кодта? Каратемӕ. Ӕз мӕ сын кӕнӕм сӕвзмӕ. Мӕ дам джи каратэ тренировка шестой школамӕ. О, дзы сӕджӕбӕхсы дӕр у. Уызын куыстмӕ мӕ фӕнды. О, ошыдтӕн, ми спортивный рахосту, может, там шестой школамӕ. Дуӕрттӕ бакодтам ӕмӕ кӕсӕм. Алан лӕууы. Мӕ джеуди гыццылтӕ дӕр, взрослыйтӕ дӕр. Алан хева тренерӕй куыста? Да, уже я тренерӕй кусын, о, базонгӕ стӕм иӕдмӕ. Райдыдтон сӕуын. На самом деле тынг мӕ зӕрдӕмӕ уыди фӕсыди. Уый тыххӕй мӕ тренировкӕтӕ уыди, тынг жесткий тренировкӕтӕ дӕр. Муфтӕ базонгӕ стӕм уым. Мӕ райдыдтам тренировкӕ кӕнын, стӕй нын общий ӕмбӕлттӕ бирӕ уыди. Вот, и мы начали дружить тогда. Вот. Чахтаревката. Фӕлӕ уӕд нӕ баиу стут, мӕ цардва фӕхицӕн кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уже Алана шли Чъребайӕ, мӕ мы не виделись сӕ не виделись. Алкӕмӕн йӕ сӕрд сыди. Все, мӕ стӕй случайно фембӕлдыстӕм горӕты. Как раз йӕ мад мӕ хоимӕ уыди, зымӕг уыди. Это был февраль месяц. Ӕз дӕр мӕ куыст ӕз уже райдыдтон массажистӕй кусын. Вот. Тынг фӕлладуыдтӕн, мит тынг уарыди. Мӕдтӕ мӕ рохстӕн цыд баулӕфон прогуляться ӕмӕ кӕсынмӕ. Алан вот Раша с семьей гуляли. Конечно, что шок уыди. Абои бӕсознӕ фембӕлдыстӕм, конечно, кӕрӕдзийыл фӕсинтӕ кодтам. Вот. И райдыдтам общаться кӕнын тыххӕй очень много было воспоминаний тынг не мбӕлтты тыххӕй. Вот как-то так, и вот через 2 года Вацен амонддӕр вӕйм байдai. Вӕццӕгӕн, вӕццӕгӕн алонай бамбӕрста, усы сорт. Эр ӕз Алёнайы хъуыды кӕнын ӕвзонгӕй мӕ диссаджы рӕсугъд чызг уыди. Алан, ды йӕ фыццаг хатт куы федтай, уӕд афтӕ мӕ ныхӕстыл разы нӕ дӕ? 100%, конечно, разы дӕн. Тынг рӕсугъд чызг уыди, рӕстзӕргӕ у. Да, золмӕ куыд бахызти, уыцы рӕсугъд чызг кӕси, куыд. Мария, дӕ сӕр дардтай. Гӕрбийӕ рӕстӕг рацыди фӕстӕ. Сажос хъуыды кодта. Руки не дошли. Да, руки не дошли. Сажос хъуыды кодта. Цӕй лучше поздно рӕстӕджы загъдау, чем никогда. Шор диссаг у, нӕй, тынг. Тынг диссаг у. Херкӕс ма дыууӕ адӕймагы Алёнӕн дӕр фидар характер изӕй зон, уымӕн ӕмӕ ну зонын ӕй. Спортимӕ баст чи у, стӕй дӕр нӕ дӕр адӕймагыл бӕрӕг зынын байдайы, фидар адӕймаг у. Алан дӕр афтӕ. Хер иумӕ уын куыд у? Дыууӕ фидар адӕймаджы, дыууӕ сӕхи характертимӕ, спортимӕ баст. Вот мама кӕсы, что нас заинтересовало так друг другу. Общий интерес и уже спорт. Сӕйрагдӕр хо. Ой, мадын общий интерес такой. Уӕд куыддӕр бытовой на второй план идет. Мохан вот шаршарамалонимӕ никуы дёфташ ӕмӕ нын хӕжоры скучного. Тынг бирӕ кусӕм. Мох кусӕм почти по 14 часов в сутки. Ӕмӕ райсом кӕрӕдзийӕн до свидания зӕгъӕм, ӕмӕ стӕй изӕры встречаемся. И куыд ын уа общий интерестӕ иумӕ, уӕд огромную роль играет. Стӕй Аланимӕ нӕ фӕхӕлӕджы. Уыцы фадӕттӕ нӕ дӕттыны? Нӕй, никак. Алан тынг барджын у. Стӕй гӕнӕн и молодой адӕймаг эмоциональный дӕр уыди, куыддӕр импульсивный дӕр уыди. Фӕлӕ с возрастом уже дӕхил куы кусай, уӕд куыддӕр даже худинаг дӕр у, что хӕжары свалӕттӕ дӕр стыртӕ ма. Ерын, к слову, допустим, дӕлӕгимӕ сӕлгъомӕ фӕхылой. Кӕд ма суткогай кусут, вот, ма шал шыдай хыл кӕнинаг. Ӕрмӕстдӕр дын иу интерес ис, ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон ссыди дӕ куыстыл ожурой, вот, кӕмдӕр сомбон плантӕ саразай, дарддӕр алчи нӕ кусы йӕхиуыл. Мӕ уый занимат кӕны стыр рӕстӕг. Тынг. Мӕнӕ уырыссагӕй куыд зӕгъынц, каждый вкладывается в себя. Уый тыххӕй мӕ ответственный куыст у. Ӕмӕ сомбон уже шал кусой. Уый нӕ каждый из них из нас думает, махӕн нӕхи пространство дӕр и. Алан сомбон куыстмӕ кӕсы, уӕд уже хъуыды кӕны сывӕллӕттимӕ сараджын. Мӕнӕн цъус ӕндӕрхуызон куыст у. Ӕмӕ мӕ куыст уӕззау мӕ ответственный у тынг. Мӕ ӕви тыххӕй кӕрӕдзи дополнять кӕнӕм. Стӕй нын ӕмбӕлттӕ хорз и тынг, кӕд уын къуыри фондз бон куы кусай, уӕд чи дыууӕ бон хъуамӕ баулӕфай. Де мбӕлттимӕ дӕр, стӕй бинонтӕн семья огромное значение имеет. Поэтому куыддӕр мӕнӕ сосӕрӕм, но никуы фӕхӕлӕстӕм. Куыддӕр мы много разговариваем. Вот куыддӕр нысӕуӕфтӕ, стӕй лӕгмӕ уыцы хсӕн уже гыццыл мӕнӕ джиусы гронькъумӕ ӕфсӕрмызинад. Уый дӕр рӕсугъдӕй. Мӕ уый уже куы ахизай, уӕд Нӕлгоймаг куыдфӕнды дӕр не хсӕнад уӕлдӕр у сылгоймагӕй. Цыфӕнды ныртӕккӕ сылгоймаг ма куса, йӕхи дарынхъом ма уа, уӕддӕр нӕлгоймаг у уӕлдӕр. Хӕй хъуамӕ сылгоймаг ӕмбара. Мӕ ам материальный сторона йӕн вообще бынат нӕй. Уый тыххӕй мӕ нӕлгоймаг дӕр гӕнӕн и хсы куса бирӕ. Мӕ сылгоймӕгтӕ домохозяйка у. Это не значит, что мӕлӕг да, нӕй. Абон сылгоймаг ахӕм рӕстӕг ӕрцыди. Абон что тынг бирӕ сылгоймагӕн ӕмӕ нӕлгоймагӕн дӕр йӕ бон тынг бирӕ у кусын. Ой, раздӕр нӕ уыд уыцы фадӕттӕ сылгоймагӕн ерын ис. Ерын тынг бирӕ у. Мӕ у материальный сторона бынат нӕй лӕгмӕ уыцы хсӕн. Алцы дӕр сӕ в семью. Мышвӕлдау читӕ кусы. Уый дӕр раст у. Лӕг дӕр кусы, ус дӕр кусы. Речь не идет о количестве. Ныртӕккӕ фӕсивӕд нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы фарсыл стыр акцент аразынц. Стыр акцентыл. О, мӕнӕ цы кусы нӕлгоймаг, мӕ цас кусы, мӕ кӕм кусы, ууыл нӕ хъуыды кӕнынц уарзондзинадыл, сывӕллӕттыл, фӕлӕ фылдӕр материальной стороной. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уый тыххӕй мӕм Я еще раз повторяюсь, ом количество речь наша сылгоймаг кусы уый йӕ куыст уарзы. О. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз размӕ цӕуон. Мӕ ӕз вкладываться кӕнын мӕхиуыл. Ӕмӕ арӕхсӕн курсытӕм, семинартӕм. То есть цӕмӕй ӕз уон профессиональный мӕ кусын. То же самое нӕлгоймаг, бирӕ нӕлгоймагӕн йӕ бон нӕма бизнесмен у. Нӕу. Уый нӕу. Уый куыстмӕ цӕуы, йӕ куыст кӕны, вот йӕ сывӕллӕттӕм кӕсы, йӕ усы уарзы, уый тыххӕй нӕ бӕззы. Нӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уый раст нӕу. Мад кӕми уарзондзинадмӕ бинонтӕ, уым материальный сторона хъуамӕ ма уа бынат. Мӕ уӕд куыд фӕжурынч хорз сылгоймагӕн, дам, йӕ лӕголыхатт, зӕнджы сылгоймагӕн, дам, йӕ лӕголыхатт дӕр размӕ сӕвджин. Нӕ, сылгоймагӕн цард стыр нысаниуӕг и, сылгоймаг. Царддӕттӕг, фарндӕттӕг, иууылдӕр сылгоймаг. Ой, стӕй нӕлгоймаг поддержка дын хъуамӕ дӕтта дӕ лӕг. Возможность дын хъуамӕ дӕтта развиваться кӕнын дӕ куысты. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, что нӕлгоймаг уый куы уына, уӕд дын уыцы возможно дӕтджини, цӕмӕй развиваться кӕнай. Мӕ уый хъуамӕ, алцыдӕр хъуамӕ уа взаимно. Разы дӕн уыимӕ дӕр, разы дӕн. Дыууӕ адӕймаг кӕрӕдзи куы ӕмбарой ӕмӕ сӕ фӕкаст, сӕ ахаст цардмӕ ӕмхуызон куы уа, уӕд сын ӕнцон у. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ома мӕнӕ Алена загъта, кӕй цыдис тренировкӕтӕм каратэйӕ. Мӕ, дам, чызгӕн, ома, дам, не мбӕлы каратэмӕ цӕуын, уый цас раст у? Нӕ, уый раст нӕу. Се нӕ ӕмбӕлы хъуамӕ сӕуыл. Хъуамӕ заниматься кӕна. Во-первых, каратэ тынг бирӕ дӕтты, во-первых, здоровье, во-вторых, вӕййы уверенность в себе. Любой адӕймаг, любой сывӕллон, мӕнӕ дӕ тых куы хотой, дӕ тых куы ӕмбарой, уӕд уверенностӕн фылдӕр и. Ерынджы Алена рацагъта адоны рӕстӕджы уӕд 94 годы бакруппа бакодтам. Мӕсчы знӕуттӕ, уыдысты ме мбӕлттӕ. Кӕимӕ заниматься кодтам. Чызджытӕ дӕм сыди. Мӕ ахӕм чызджытӕ уыди. Мӕнӕ Алена, Алена райдаугӕ. Иу лӕппу дӕр фӕстӕдӕр нӕ фӕлӕудаиккой. Сӕ бон уыди, сӕм уыди уверенность, тӕрсгӕ нӕ кодтой. Се нӕ хъуамӕ заниматься кӕнон. Уымӕн куыд Ирин бирӕ чи зоны родитель афтӕ воспринимать кӕны, что каратэ мӕнӕ райста сывӕллон, то есть хыл кӕнын, ахуыр кӕнын. Нӕй, конечно. Ам прививаться кӕны дисциплинӕ. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй каратэ ды сахуыр уой хыл кӕнын, уый тыххӕй сӕ отработка изнуряющий. Цӕмӕй бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизай, Годами. Уш отработка сӕ годами. Мӕ сывӕллӕттӕ уый бафӕразынч. Уыдон баззайынц любой спорты дӕр, афтӕ у. Ӕмӕ уым формироваться кӕны характер. Риссыс, фӕлӕ фӕразыс. Бафӕлладтӕ, фӕлӕ дӕ къӕхтыл лӕууыс. Мӕ усы дисциплинӕ уже вӕййы хӕдзары дӕр. Ӕмӕ мах ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕхи защищать кӕной в хорошем смысле слова. Алена, ды ӕххуыс кӕныс дӕ цардӕмбалӕн куысты дӕр, афтӕ нӕ? Я училась, инструктор дӕн. Вот, и ӕз мӕнӕн мӕ бон у, имею право работать сывӕллӕттимӕ с 5 до взрослых детей. То есть цӕмӕй цӕ цӕттӕ кӕнон физический подготовка. Ма физический подготовка сывӕллӕтты куы сӕттӕ кӕной, уӕд, конечно, уже тренер та йӕхи куыст кӕны. Уый. Ӕмӕ физический подготовка имеет огромное значение. Цӕмӕй сывӕллон уа сӕттӕ. Усы вид спорта кӕсы стыр нагрузка. Кӕсы тренировкӕтӕ вӕййынц ӕртӕ сахаты. Ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ физически уа сӕттӕ, ма плюс психологически. Сывӕллӕттӕн ис ахӕм, что куы фӕриса, уӕд скӕугӕни ма морбошӕ. Адон нымӕ гыццылтӕ сты ӕмӕ сын тынг ӕвзӕр ну, представление сын ӕвзӕр вӕййы халамосы. Ӕцӕг ӕвиппайдыгӕй фӕндын байдайы мӕнӕ цавӕрдӕр хорздзинад сыл куы сӕмбӕлид, куы рамбуликкой, куы фӕуӕлахиз. Уый, фӕлӕ адонӕн не этаптӕ, о, поэтапно цӕхуымӕ сӕттӕ кӕной. Ро усы сӕфтыл куы сӕмбӕла, уӕд уый у набивка. Усы бол ды хъуымӕ бофӕразай уисы у, уый ӕмӕ ды кусыс дӕхиуыл. Именно. Ма ды дӕхуыдтӕг сомбон соревнованийтӕм косӕуай, уӕд ды ӕрмӕст дӕхи нӕ представлять кӕныс, ды ма представлять кӕныс Ирыстон. Уый тыххӕй ма ды Южный Осетияйы флагимӕ ссӕуыс. Стӕй представлять кӕныс дӕ тренеры, ӕмӕ стӕй уже ӕвдисыс дӕхи, на что ты способен. Мӕ уый ответственность хъуамӕ бомбара сывӕллоны уый ответственность дӕр уый. Йӕ сӕрызонд, йӕ тых, мӕ йӕ тренировкӕтӕ, сӕ фӕтренировкӕ кӕнин. Ир Алан кӕс-ма, сывӕллон рамбулын куыд зоны, афтӕ фембӕлд дӕр зоны. Мӕ уӕд та цы йын хъуамӕ саразай, цавӕр ныхӕстӕ кӕнӕ цавӕр фӕндагӕн хъуамӕ ссарай, цӕмӕй йӕхимӕ ма ныхъхъуса ма ма цӕуа? Ростӕй журут, хъуамӕ ӕрсабыр кӕной. Уымӕн олохоттар офтӕ нӕ вӕййы, олохоттар ӕмбула. Нӕ вӕййы офтӕ. Кӕмдӕр хъуамӕ фембӕлды вӕййы сывӕллон дӕр. Хъуамӕ сабыр кӕной, хъуамӕ успокоить кӕной, тыхсгӕ ма кӕной. Сом дӕр Евгений соревнованийтӕ, сом ромбулджа. Ноджы хуыздӕр тренировка кӕ, нӕ ромбулджа. То есть бирӕ ныхӕстӕ вӕййы, офтӕ сабыр цӕ кӕн. Ӕмӕ буквально Сочӕйы уыдыстӕм, айразмӕ соревнованийтыл мӕн сывӕллӕттӕй гыццылтӕ ивынджы Руслана чызг у. Ӕмӕ иннӕтӕ Барсӕг. Мӕ фыццаг хылтӕ фембӕлдысты. Мӕнӕ Барсӕгмӕ фыццаг хыл фембӕлди, уымӕ фыццаг хатт уыди соревнование, мӕ не мбӕрста. Мӕ стыхсти мӕ буквально через 2 минуты фӕстӕ хъуамӕ уыдой дыккаг хыл. Мӕм кӕсы мӕ эсӕсыгтӕ кӕныть, мӕ сӕл кӕвс. Ирина бомбӕрста, хӕвимӕ мӕн ӕви сорос, мӕ тыхсгӕ ма кӕр собыру. Мӕнӕ дын чужой новтӕ сорос, хурз дам рахызти мӕ досрочно рамбылдта. Сразу. То же самое мын уыди Русланка. Авдазыл ссӕуы сывӕллоныл. Мӕ мын дыууӕ категорийӕ фӕхӕли. И категория дӕр фӕхӕли мӕ 5 кило уӕззаудӕр рахызти фӕхӕли мӕ цӕ фӕнадта, рамбылдта уый дӕр. То есть ныхас кӕнын бирӕтӕ сывӕллонимӕ. Фыццаг у хъуамӕ ӕрсабыр кӕной, хъуамӕ уыйонгӕй бакӕной, ма нервничать кӕной, ма переживать кӕной. И все. Дӕрджы Бӕстӕ характеры дӕр тынг зависит кӕны сывӕллоны характерӕй. Йӕхи мидӕг. Куыд ӕм хъусы, алы хатт сын ӕви журы адӕймаг байхъусут, сӕмӕн байхъусут мӕ. Мӕнӕ зӕронд составимӕ уыдыстӕм, зӕронд группӕимӕ, уыдонмӕ тыхджын уыдысты. Мӕ Аленайы немӕ уыди, просто по работе иуӕй хатт не спланировал, фӕлӕ алы соревнованийтӕ Алена уыди немӕ. Мӕ уыйбӕрц фӕзырдта семӕ. Мӕ именно бадтысты перед соревнованием, мӕ уыдӕм хъуыстой. Мӕ махӕн никуы уыди, мах ацыдаиккам, мӕ нӕ медӕлттӕ ссыдаиккам. Сывӕллонӕй дӕр тынг бирӕ зависит кӕны. Ма дын нӕуи дӕр тынг арӕх дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ тынг арӕх ӕрцӕуынц уӕлахизтимӕ, медӕлттимӕ. Цӕй мидӕг ис сусӕгдзинад уым? Куыд дын бантысы афтӕ? Кусыджы бирӕ, бирӕ кусӕм. Психологически токчы бирӕ, ӕрмӕст физически дисциплина. Стӕй сывӕллӕттӕ бирӕ уарзынч. Ӕвӕццӕгӕн сӕм ахӕм фӕндаг сты, уый хъуамӕ загътаин, сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ мӕ сӕхицӕн уыцы тырнындзинад ис мӕ уыцы фӕндон, цӕмӕйдӕриддӕр уемӕ архайой. Бирӕ куыст ис, сывӕллон нымы хъуамӕ афтӕ саразай, цӕмӕй дын доверять кӕна. Уыдырбости сывӕллонмӕ дӕ нӕ зоны. Нымад ӕм кӕсы. Чи зоны, хъыллист кӕной, чи зоны, хыл кӕной, чи зоны, йӕ куыддӕр наказывать кӕной. Гыццыл махӕн ӕндӕр подход и сывӕллӕттӕм. Алы сывӕллоны дӕр и потенциал. У кого-то раскрывается тагъд, кӕмӕндӕр та фынӕй кӕны. Мӕ сывӕллонимӕ куы журай, алон никуы хыл кӕны. Сывӕллӕттимӕ нӕдӕр хъыллист кӕны. Мӕ ӕвшы разговортӕ сосфылдӕр журой именно росты. Остынсты отдочевайы. Ушы сывӕллӕттӕ уже бомборынчмӕ да борзынчмӕ сывӕллон куы борза уже дӕвы, уӕд там хъусджын ис. Потом мы их учим думать. Сӕ фӕнды тыхджын ма уой спорты, куыннӕ хъуыды кӕной, уӕд нӕ ромбулджыны. Мӕ хӕуысӕй топта дисциплина, характер, плюс еще умение думать. Хӕви в комплексе куы Что значение имеет кӕны алыхатт дӕр цытӕ мӕнӕ удалсатырын хотӕ куы вӕнчат. Ez мах рмӕст ол ма хъуыды кӕнын каратэ рмӕст къуымӕ къухтӕ къӕхтӕ тилотмӕ это тактика поединка. Къуымӕ мӕнӕ шахматтӕ куы хъазут, шашкитӕ куы хъазут, уый Къуымӕ шашки куы хъазыс мӕ шалымӕ ход сараза, хол ахъуыды кӕныс. Уый Мӕ хайдӕр офтӕ шалымӕ ды дӕ поединок райдайвӕл мӕ къуылма хъуыды кӕны, хама шы саразу, мӕ куыд саразу. Ма уымӕн дӕр кӕуылты идис. Плюс сывӕллон гыцъыл кары, мӕнӕ аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ райдыдта хъуыды кӕнын. Ды йын радтай уыцы фӕндаг, цӕмӕй хъуыды кӕна, мӕ зонд скусын кӕна. Хъуамӕ куса, хъуамӕ обязательно хъуыды кӕна. Ӕвионгӕй хъуамӕ бакӕнай, рой-рой хъуыды кӕнын. Ерын соревнованийтӕй куы фесты, нӕ, уӕд сӕ стӕй ӕртымбыл смӕ фӕрсы сывӕллон сӕмӕ фембылдта. Вот вопрос. Мӕнӕ бакӕс дӕ видеосъемкӕтӕм. Ам фӕрӕдыдтӕ, ам фӕрӕдыдтӕ, афтӕ нӕ сарӕзтай. Ты хъуамӕ хай иуылдӕр сизучат кӕнай, мастӕй уже кусай. Шы дын нӕ фӕкодта ууыл. Ма сӕм сфӕлхат кӕной. Конечно. Мастӕй уже следующий раз. Там еще момент такой, что они ам хъомыл кӕнынц сӕ кӕрӕдзимӕ. Уырдӕм хӕссӕсмӕ посторонний адӕм бирӕ фенынц обстановка уже домашняя, ӕви тынг волнение зоны. В этот момент тынг тынг хъазын байдайӕм. Контроль кӕныс дӕр, да. Там йӕ бон у мӕ уыцы момент хъуыды дӕр ма сӕры кӕна, что мӕнӕ тыхсы, мӕ йӕ хъуыдытӕ фӕивынц, мӕ уыцы момент хъуамӕ бакусай, базурай, ма ныхӕстӕ кӕнай. Нӕуи дӕр сын ӕндӕр бӕстӕты стресс вӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. В любом случае сценамӕ куы хиза адӕймаг, ӕдын стресс у, мӕ хъуамӕ лӕг, хъуамӕ сабыр кӕна. О, Арманд мӕн Вова афтӕ Арманд наш чемпион мира битив, Вова Габисов на институты чи уый призер мира у. Вот уыдон гыццылтимӕ худревко кӕн чирын дӕр, ам куы вӕйвӕд Арманд, мӕ цензурын чи не сдомыл хуыдтӕ тӕрсын, чи нӕ тӕрсы. Фӕлӕ дӕхи хъуамӕ ӕртымбыл кӕной, ма ӕрымысой, тренировкой Исӕрты хъуамӕ ахизай, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Ныртӕккӕ цы кары сывӕллӕттимӕ кусыс фылдӕр? Вроде возрастаджы исерын авдазӕй до 16 лет. Ӕппӕты хуыздӕр цы кары у сывӕллон, цӕмӕй бацӕуа спортмӕ? Авдазӕй. Авдазӕй уӕлӕмӕ? Авдазӕй, авдазӕй уӕлӕмӕ. Уже райдау ус сывӕллон хъуыды кӕны райдау. Вадиме нохамед роман шедесте фондо фонджозитта дӕр хсазозитта ма худонимӕ то сатринов конда удонимӕ хъуамӕ кӕнай хъозгӕ. Удон нӕ ӕмбарын чырмамӕ. Авдазӕй уӕлдӕр уже райдауынч хъуыды кӕнынмӕ, уже ӕмбарынч саразынчмӕ кӕм сты. Коля, куыд базонгӕ дӕ Аленамӕ Аланимӕ иумӕ хъуыды кӕныс? Ну, Аленаимӕ гыццылӕй фӕстӕ зонгӕ стӕм. Аланимӕ дӕр какое-то время почти схӕхтӕ Алан хъуыды кӕнын, те же 80-е годы куы университет создать шаттӕн. Фӕлӕ, ну, недолго, фӕлӕ стӕм, фӕлӕ естественно, у меня чуть-чуть вот так. А так Аленаимӕ куыд зӕгъын, мама Борисовна подруга сты всю жизнь сты кӕрӕдзимӕ, чынӕ кӕрӕдзимӕ сты, кӕрӕдзимӕ сты. Сестрӕ дӕр схӕлар сты? Ой, мах схӕлар стӕм. Мин из Алена тынг, ну, допустим, Кирюхимӕ афтӕ другтӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ тынг чындзыстӕм. Наши дети. Ну, вот, я с ним больше дружил, чем с его братом. И моя сестра, допустим, не дружила с ним так, как я дружил. Ну, афтӕ, иду. Сӕрды куыд вӕййы, ӕмбӕлттӕ дӕнимӕ сӕ зонынц, мӕнӕ дын сты. Нӕмӕг нӕм цы алы бон уынай, фӕлӕ зоныс, уыдон сты мӕ дӕ фарсмӕ сты. О, зӕрдӕ сӕ хатыр. Конечно, алы хатт дӕр уый. О, разы дӕ мӕ уыимӕ. Алена, рдӕбонты йӕ загътай, ома массажы куыст кӕныс, адӕмӕн ӕххуыс кӕныс. Цас рӕстӕг кусыс? 11 осуджиношиос. 11 оскусен, мастер дӕн, профессиональный. Тынг бирӕ по России езжу, тынг бирӕ семинартӕ мын и, курстӕ. Ужачкӕй райдаугӕ мӕ курс алыран дӕр сты. Москва, Санкт-Петербург, Сочи, Белоруссия, Волгоград, тынг бирӕ. Вот. Мӕ Мӕм афтӕ кӕсы, что тынг ответственный куыст у. Массажный мастертӕ, вообще все мастера, дай бог им здоровья, вот ответственный куыст тынг уый тыххӕй мӕ массажтӕ сты разныйтӕ. Очень много видов. Ты дзы фылдӕр кӕцы массажтӕй фӕразыс? Ну, ерын сылгоймӕгтӕ уарзынч мӕ рӕсугъд уый. Кӕйдӕр фӕнды смӕллӕг уо, кӕйдӕр чаще всего рбошӕнч сылгоймӕгтӕ уже после 60 лет массаж лица. Тынг дзӕбӕх массаж у, тынг. Это чтобы продлить, вот свежо выглядеть, на инъекционный, ой, арӕхсӕнч. Дарддӕр нӕлгоймӕгтӕ сӕрынч чаще всего чидӕриддӕр боды или уӕззау куыст кӕны, остеохондроз цыни, поясничные боли бывают, массаж спины. Алена, хатыр дӕ ныхас разӕй. Цал сеанс хъуамӕ сын скӕнай, цӕмӕй сӕхи хуыздӕр фӕхатой ӕмӕ фылдӕр цы низты фӕдыл ӕрбацӕуынц, цы сӕ фӕхъыгдарын байдайы? Эрин нӕлгоймӕгтӕ арӕх ӕрбасӕнч, вот иннӕ загътон, остеохондроз или массаж спины. Составтӕ рисынч. Вот арӕхджы вӕййы межпозвоночный грыжатӕ кӕмӕн и. Ӕмӕ алы адӕймагимӕ дӕр хъӕуы журын, межпозвоночный грыжатӕ кӕмӕн и, уыдонӕн категорически запрещено цӕмӕй сын мышцы массажа были спазмированные. Цӕмӕй сын ма хъӕбӕр кӕнын. Вот исчи ахӕмтӕ, кӕдон качаются, сӕм качалкӕмӕ, бирӕ сӕм спортом занимаются, ӕмӕ из месяца в месяц сӕ фӕстейӕ спина уже спазмируется. Мышцатӕ ныхъхъӕбӕр вӕййынц. Мӕ мышцатӕ куы ныхъхъӕбӕр вӕййынц, уӕд нерв давят. Мӕ рбосӕн, чи мы делаем массаж спины, мышцы расслабляем, чтобы боли ушли. Уый нӕлгоймӕгтӕ. Исчи спортсментӕ, кӕдон уже перенапряжение цинковой, вот спортивный массаж роза. Самый болючий массаж это спортивный, он неприятный. Фӕлӕ зато через пол... Цӕмӕй хицӕн кӕной хуымӕтӕджы массажӕй? Ну, спортивный массаж нужно сделать больно. Мышца мидӕгӕй сужын райдау мӕ ныхъхъӕбӕр вӕййы, дуры хуызӕн свӕййы. Мӕ усы мышца хъуамӕ максимально афтӕ саразой, цӕмӕй суӕгъд кӕной. И через полтора часа вӕййы тынг дзӕбӕх. Вот, тынг бирӕ исчи даже тынг бирӕ нӕ, фӕлӕ панические атакӕтӕ кӕмӕн сты, те, которые очень плохо спят. Эмоциональные люди. Уыдонӕн есть массаж релакс хуыйны. Вот, это специальная музыка. Ома сын ӕххуыс кӕны массаж сӕ эмоционалон? Конечно, конечно, они полностью расслабляются. Эти люди начинают, уже их, сон у них восстанавливается. Исчи сылгоймӕгтӕ, кӕдонӕн различные проблемӕтӕ вӕййы. Вот, кӕмӕндӕр суставные боли бывают, вот, кӕмӕндӕр тынг бирӕ сӕвынч дети. Вот я вам скажу. Мӕнӕ сывӕллӕтты тыххӕй ныртӕккӕ тынг парахат у сӕ астӕуыстӕг тынг зылын кӕмӕн кӕны, ома сколиоз. О, уыдонӕн та? Плоскостопие. Цы гӕнӕн сын ис кӕнын? Чъребайы тынг бирӕ мастертӕ. Вот алкӕмӕ дӕр сӕвынч сывӕллӕттӕн абон у тынг стыр проблема, тынг. Со сколиозом, во-первых, рюкзаки очень тяжелые, амитӕ спорын, авд килотӕ вӕййынц сӕ рюкзакты. Потом, ой, алчидӕр сӕ вроде сӕу спортмӕ, алчидӕр. Фӕлӕ плавание дӕр босӕнч, боксер дӕр босӕнч, борец дӕр босӕнч. Единственное, мӕм гимнасттӕ никуы уыди. Танцоры. Вот кӕмӕндӕриддӕр плоскостопие, вальгус обязательно бывает у них сколиоз плюс лордоз, сутулость. Мы это исправляем. Максимально, я еще не помню, шамай мама исчербоша, ома просто эмоша. У меня профессиональный подход. Алы сывӕллон дӕр ӕрмӕст массаж нӕ аразӕм, упражненийтӕ дӕр аразынч специально. Это самые простые советские упражнения. Во время того, как кушавынч, я им запрещаю ходить на спорт. Уый тыххӕй мӕ, с одной стороны, мы мышцы расслабляем, с другой стороны, мы их подкачиваем. Мӕ сывӕллон хъуамӕ макуыдӕм ссӕуа. В комплексе уыцы проблема у, опять-таки, образ жизни. Мышцы не развиты, мышцы слабые, спина не накачанная. Сывӕллонмӕ абон фӕнды афтӕ зӕгъын, алы сывӕллон дӕр йӕ мадмӕ фыдӕн куы зӕгъа мостӕврисы, уӕд сӕм ма хыл кӕнут. Обычно сӕм хыл кӕныс сросту, йӕ бон нӕу, риссы йын. Значит, уже ошибись сколиоз. И тогда нужно обращаться к профессионалам. И у нас в Южной Осетии это можно сделать обязательно. Вот. Что еще? Вот это дети, которые ходят. Разный ташаунч, бирӕ кӕмӕндӕрты ис адӕм кӕдонӕн ис инсульт. Вот, уыцы адӕммӕ мы выезжаем на дому. Уыцы адӕм сты, кӕм им за 70 бывает. Дӕ куысты дын исчи ххуыс кӕны? Иунӕгӕй дӕ ӕви? Иунӕгӕй. Ой, мӕлӕги мӕлосы. Обычно он личный водитель. Ӕмӕ стынг уарзын зӕронд адӕмы, взрослый адӕмы. Очень интересно бывает уыцы адӕмимӕ кусын. Сывӕллӕттимӕ мӕ уже возрастной категориямӕ чи уый, уыдонӕн цъус ӕндӕрхуызон подходи. Нӕлгоймаг или сылгоймаг кӕсы ахӕм низӕй ӕрчахста, йӕ ныфс ацъӕл вӕййы. Все, вот ӕрбастӕ мӕ хуыссы. Мӕ дынӕй журы, все, уже хъӕбул, ӕз никуал сысджы. Уый та куыд нӕ сысджы? Махӕн абон и возможность, мӕ мах сыстӕм. Мӕнӕ хъӕуы кусын. Дӕ сывӕллӕтты дӕ фӕнды фенын, уый, ссӕуын дӕ фӕнды, уый, уӕдӕ райдайӕм кусын. Мӕ райдайӕм кусын. Хсӕв фарсы иууылдӕр сыстадысты. Мӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, Аленамӕ фыццаг хатт куы рбадзырдтон, зӕгъын, алӕвӕрд саразӕм, уӕд мыл ахӕм райзӕрдӕйӕ сӕмбӕлдис, ахӕм позитивон хъӕлӕсӕй мемӕ дзырдтам ӕмӕ хи зӕрдӕйы дӕр уыцы виппайдыгӕй фӕдзӕбӕх ис. Еремӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ ноджыдӕр мӕ уырны, кӕй у ӕппӕт зӕрдӕ дӕр ахӕм адӕймаг, уымӕн ӕмӕ иуыл у мидбылхудт, адӕмӕн хос кӕны, ӕрмӕст архайдӕй нӕ, фӕлӕ сӕ дзыхы ныхасӕй дӕр хос кӕны. Ноджыдӕр мӕнӕ сбӕлвырд кодтон ацы хатт дӕр та. Бузныг, стыр бузныг. Ну, адӕймаг рынчын куы уа, сыдӕр низджы куы уа, уӕд та фыццаг дӕм кӕсы дӕ сӕстытӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, что больницӕйы дӕр, дохтыртӕм дӕр, хӕдзары дӕр, сыхаг дӕр рынчынмӕ хъуамӕ бахудай. Афтӕ ки нӕ ӕрмрой мӕнӕ зӕгъӕлы ныфс тарой. Нӕ, рынчынӕн хъӕуы уделять кӕнын внимание. Мӕ адӕймагыл уже азтӕ кусы, уӕд уымӕй сух вӕййынц гыццыл. Мӕ вдруг свӕзыны. Кӕсы, уӕдӕ алы бон дӕр сӕм ссӕуын ӕмӕ заргӕ дӕр акӕнӕм, худгӕ дӕр акӕнӕм, анекдоттӕ дӕр вӕййы, тынг худӕг вӕййы, музыкӕ дӕр сси кӕнын, кафын дӕр цы райдайын. Мӕ уый та куыд дӕ бон нӕу? Ӕз нӕ зонын слово не. Ӕрмӕстдӕр фӕхуыздӕр ӕтуйдтӕмӕ цы зоргӕ дӕр кӕсмӕ кофгӕ дӕр гыццыл фӕхуыз. Ӕддӕмӕ дӕр райдам ирон сӕвгӕ сӕвмӕ нӕ Хъотайты Шотамӕ ссыдтӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ монастыры сӕрынч. Ӕмӕ йын инсульт уыди, дохтыртӕ йын загътой, все, амӕлджын, куысыстон. Ссыдысты мӕ мӕм йӕ лӕппу фӕзырдта. Афтӕ-афтӕ, дам, у хабармӕ. Сӕм ныджджытӕн. Рӕсугъд, высокий такой. Хуыссы лӕг, все, хъӕбул. Куыд все, уый та чи загъта? Ӕз коляскӕ истат, коляскӕ дӕр уым уыди. Психологический моменттӕ чы бирӕ тынг. Рынчын коляска федта, фыццагӕн уым хъуамӕ сбадон. Фӕлӕ стӕй уырдыгӕй сыста, уый уже уый ӕнӕу хъӕуы. Все, коляску убрали, вот это все убрали. Ма райдам массажӕй, поглаживающий легкий массаж, а потом со временем массаж уже бывает более глубокий. Стӕй рабадынч, бадын райдаунч. Стӕй уже куы райдаунч бадын, уӕд уже къӕхтӕн райдаун упражненийтӕ. Стӕй сыстӕм уже. Стӕй ходуликтӕ чи вӕййы. Ходуликтӕ райдаам кусын, стӕй ходуликтӕ дӕр оппорӕн. Ма стӕй райдаам шӕуын. Кулот кӕнгӕ тӕмӕ, зоргӕ, шингӕнгӕ, ирон зорджытимӕ. Ты адӕмӕн Хуыцау ӕрвыста. Алена, ды цы хъуыддаг аразыс, уымӕн аргъ нӕй. Цӕгӕй дӕм дзурын. Уымӕн аргъ нӕй. Алы адӕймаг дӕр зӕхмӕ куы рцӕдыл Хуыцау радта цавӕрдӕр мисси, мӕ дӕуӕн та Хуыцау радта уый адӕмӕн ххуыс кӕнын. Уый кӕуылты лӕвар у нӕ, ӕви цӕй диссаг у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын? Ну, мӕнмӕ зонд куыд кӕсы, алы адӕймаг дӕр, вот когда он рождается, на, уӕд просто так хъуамӕ ма сӕра. Вот махӕн каждый из нас, мӕнӕ Коля, йӕхӕдӕг адӕмӕн тынг бирӕ лӕггад кӕны. Ӕз куыд ӕмбал, афтӕ журын. Шинжинады уа или хуыцаубӕхсӕн взӕрзинады, или мӕнӕ любой хъуыддаг дӕр ӕмбазур адӕймаг алхатӕри дӕ фарсмӕ. Я так думаю, что ахӕм адӕймаг нӕй, Коля Акопова чи нӕ зоны. Чъребай ничи. Ничи, все его знают. И алчидӕр ӕй зоны, что мӕнӕ уымӕн баххуыс кодта, уый мын сарӕзта. Уый тынг бирӕ у. Тынг. Вот, Алан дӕр тынг бирӕ ис адӕм, кӕдон лӕггад кӕнчмӕ адӕймаг просто куы райгуырӕд просто та хъуамӕ ассардӕй ма. Хуымӕтӕджы просто ма фӕцӕра. Мӕн афтӕ нӕ бары. Мӕнӕ дӕ буар фӕхастай хуымӕтӕджы. Мӕ стӕй ӕрцыдтӕ, уӕд кӕд дӕ бон стыр хъуыддӕгтӕн уӕддӕр зиан макӕмӕн ӕрхӕсс. Кӕд дӕ бон хорз, уӕддӕр ӕвзӕр макӕмӕн сараз. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у мӕ баххуыс кӕна. Куыддӕр ныхасӕй, ныхасӕй, ныхасӕй хотя бы, не, не, не материально, фӕлӕ именно дӕр ахӕм поддержка дӕр хъуамӕ адӕймагӕн. Мӕ зын нӕ. Ныхасӕн стыр тых и. Мӕ зын зӕгъӕн нӕ ныхас. Эрин, мах тынг уӕззау зинӕдтӕ растыстӕм 90-ты годтӕм. Нам было 18 лет, 17, 18. Ма мах тынг бирӕ зындзинӕдтӕ федтам. Фӕлӕ мах куыддӕр мы остались людьми, наоборот, более с возрастом более внимательней дӕр сӕрдӕн аргъ кӕнын. Кӕс-ма, Алена, махӕн уый бар нӕй, мӕнӕ ды куыд загътай, мах нӕ уадзӕм азты цӕгӕй тынг бирӕ зынтӕ федтам. Цӕгӕй. Ӕмӕ махӕн, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны чидӕриддӕр цӕры, нӕй нын уый бар, ма кӕрӕдзи хъыг кӕнӕм. Согласна. Нӕй нын уый бар. Нӕй. Махӕн кӕрӕдзимӕ иуылдӕр хъуамӕ уа аудгӕ ахаст. Цӕвиттон, мӕнӕ иуылдӕр хиуӕттӕ, мӕ хиуӕттӕ стӕм ӕмӕ стӕм. Афтӕ у. Чъреба иу гыццыл мурумӕ, ну, ӕнӕ кӕрӕдзи нын нӕй гӕнӕн. Афтӕ у. Стӕй много, ой, многонациональный уыдыстӕм алхатт дӕр. Мӕ кӕрӕдзи фарстмӕ куыддӕр, как три мушкетера, да? Чъребайы взӕрӕдӕм никуы цӕуы. Ой, Энхо мӕнӕ журын зын рӕстӕг дам уирын мӕ куыддӕр зын рӕстӕг бирӕ хӕттыты уыди. Да, сейчас тоже тяжело. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, что зын рӕстӕджы наоборот нужно быть добрее. Къуымӕр баиуой кӕрӕдзимӕ дӕр. Между прочим, 90-ы годты зын рӕстӕджы адӕм кӕрӕдзи тынгдӕр уарзтой, чем мӕнӕ херӕны зын рӕстӕджы. Мӕм афтӕ кӕсы. Чъребайы взӕр адӕм никуы цард. Иуылдӕр уыдысты достойные люди. Иуылдӕр. Ну, афтӕ рауайын байдайы ӕмӕ цавӕрдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ адӕм равдисынц сӕ ӕвзӕр фарс дӕр. Ой, куынӕ. Фӕлӕ нӕ Чъребайы Чъребайы нӕ дӕр цӕры именно дӕр ахӕм адӕм, кӕцытӕ ӕппӕт зӕрдӕйӕ уарзынц Цхинвалы. Уый тыххӕй стӕм ам уымӕн ӕмӕ цӕгӕй уарзӕм зӕрдӕйӕ. Ну, Ирин, возможность куыд нӕй. Мӕнӕн дӕр и возможность, Малонӕн дӕр, я думаю, Колян дӕр и уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн сӕрызонд куы куса. Тем более на сегодняшний день. Кӕм фӕнды дӕр ускуысты ссорджына. Стӕй ма дӕхиуыл куы кусай, уӕд хом уже возраст не имеет значения. Раздӕр хофтӕ зыдтой, базӕрондтӕ, ерӕнджы уинали. Гӕнӕн ерын сорок летӕй фӕстӕмӕ достигнешь такие высоты, что дӕхи мидӕг зӕгъзӕн неужели? Ой, стӕй иу джабӕхзинадмӕ вот Коля очень вкусно готовит, Ялан тоже. Мӕ ӕз нӕ зонын. Ой, тынг. Адон сты тынг дзӕбӕх повартӕ, серьезно. То есть природа таковая, вот мы, женщины, обычно ничего не делаем. Сылгоймаг сылгоймаджы бынаты вӕййы, улӕфынмӕ куы Мах хорз дӕр таджы, фӕлӕ готовят. О, тынг, мӕ ӕрмӕст физонӕг кинӕй мӕнӕ банально. Физонӕг мах дӕр уже сахуыр стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй. Фӕлӕ именно хӕринӕгтӕ аразынч тынг очень вкусно. Так что, я думаю, мы вас тоже пригласим. Мӕ хъуыдыйы уыдзӕни. Ой, нӕмӕнгӕй. Алан, дӕргъвӕтин рӕстӕг ды цардтӕ Уӕрӕсейы. Мӕстӕй кӕд рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ? 2000 годты 2000 год уыди, офтосыдтӕн Уырысмӕ, молодой лӕппу осыди, шорт хуыздӕр фенуны зон куыд у, цы у. Уырысы зӕххыл дӕр бирӕ фӕсордтан. Красноярскы сордтан, Москвайы, фӕстагмӕ Сочӕйы. Уӕд ма куыд рӕстӕг куыд ӕмӕ куыд зӕронд кӕн, уӕд ма гуфтӕ уӕддӕр райгуырӕн бӕстӕмӕ зӕрдӕ хӕссы ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн. Ма уым дӕр спортимӕ баст Уым дӕр тренировкӕ кодтон, Сочӕйы дӕр тренировкӕ кодтон. Мӕ дворон хуяни лӕг видар тренер у, шотоконны тренер у. Мӕ офтӕй уыди, уымӕн дӕр ӕххуыс кодтон. Залмӕ ссыдтӕн, сывӕллӕттимӕ дӕр уым дӕр акуыстон семӕ. Мӕ стемӕ офтӕ рацыди, мӕ раздӕхтӕн фӕстӕмӕ Чъребомӕ. Мӕ ирам цал аз кусыс сывӕллӕттимӕ? Ам уже кусын 2001 года, да? 2001? 2021. Не, с 2021 мы 21 да? Да, 2021 года. Видар ме нали у нас придо сподават хотуше идео солдом бока. Нормально фәндиде шай сол шай сывӕллӕттимӕ кусын. Не, спробуем, давай попробуем. Окотта фыццаг набор сарӕзтам ӕмӕ афтӕ куыд зӕгъын, фыццаг набор рацыди тынг удачный. Иуылдӕр тынг удачный уыди. Чемпионы России также систы мӕнӕ чемпион мира, призеры мира. Ну, призер у нас кто? Нина Цховребова? Нина Цховребова, призер мира. О, они студенты. Кабисов Вова, призер мира. И чемпион мира Битьев Арманд. Саша Маческ. Она чемпионка России. Дӕ чызг дӕр Да. Чемпионка России сси. Да, лейтая. То есть мах хыл выступал кӕнӕм любой соревнование, кӕм шавын кӕм хъӕуы, хыл кӕнын кӕм хъӕуы. Все стилевой карате дӕр, косики дӕр, лейтая дӕр выступать кодтам, китайский боксу и дӕр, контактный, контактный стиль ухам, жесткий стиль. Вообще первый раз вот коштыстам вот тынг ныууагъта йӕ ном Алан. Все президенты федерации, вот начиная ростовские, Адыгея, Москва, Сочи, вот президенты федерации после первых соревнованиях вот золотые медали привозили, по 8-9 медалей, золотые, там одно серебро или два, это было максимум, остальные всегда все были золотые. Мои настей сразу Аланы, конечно, райдыдтой хонын. Гьер ацы бонты хъавут ногӕй ерыстӕм? Хо, мӕнӕ субботы сом хъавӕм шавын шавджистам Майкопмӕ соревнования таджи, Кубок Героя в честь проведения мӕнӕ в помощи СВО. Унже Донецкӕй дӕр шавджисты спортсментӕ, Ростовӕй, ну, бирӕ спортсментӕ же бирӕ удженимӕ, ошы кубок алы азы аразынч. Мӕ ахӕм кадджын кубок у. Цал сывӕллоны кӕныс? Ош хото кӕнджӕн 6 сывӕллон. 6 сывӕллон кӕнджыстӕм. Где-то там от 7 до 15 лет детей заберем. Алӕвӕрд мын уыцы фадат дӕтты мӕ адӕмимӕ зонгӕ кӕнын. Мӕ цас фылдӕр адӕмимӕ зонгӕ кӕнын, уас мын афтӕ ӕхсызгон у, нӕхи Чъребайы ахӕм адӕм кӕй ис, размӕцыд, курдиатджын, стӕй фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм. Алыварсонӕй дӕр сты, мӕнӕ сӕм куы бахатай, уӕддӕр дын дӕ хъуыддаг скӕндзысты. Ахӕм ӕхсызгон мын у, ахӕм адӕм нӕм кӕй ис, нӕ? Мӕ сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын ноджыдӕр бирӕ-бирӕ бантыса, цы хъуыддаджы стут, уыцы архайды мидӕг. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, стыр бузныг, сӕгӕй. Нӕ нисы уый адӕм. Хӕстмӕ куы сӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ розмӕ сӕуой, кӕрӕдзи уорсгӕ сӕруй, мӕ адӕм кӕрӕдзи ку уорсуй, ӕма кӕрӕдзи ку хъусуй, уӕд уымӕй хуыздӕр ничи. Уӕд бирӕ бантысти. Тынг. Уӕд нын ничи фӕтыхуыди. Мӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, мӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлды эфир.